Antes de que existiera el pecado, existía el espejo. Negro, perfecto, frío como el fondo del mundo. En él no se reflejaba la luz, se reflejaba la verdad. Y la verdad, en manos del Dios equivocado, es el arma más destructiva que ha existido jamás. Su nombre era Tezcatlipoca, Señor del caos, Señor de la noche, Señor de todo aquello que los hombres preferirían no ver de sí mismos. Cargaba ese espejo donde otros dioses cargan sus armas, porque sabía algo que los demás tardaron siglos en aprender. No hace falta destruir a un hombre, basta con mostrárselo. Y había un hombre, un dios, al que llevaba mucho tiempo queriendo mostrar. Se llamaba Quetzalcóatl, la serpiente emplumada, y era sin discusión posible el más amado de los dioses, no porque fuera el más poderoso. Tezcatlipoca era más poderoso, no porque fuera el más antiguo. Había dioses que existían antes de que el tiempo tuviera nombre. Era el más amado, porque era el único que había decidido, en algún momento que nadie supo explicar bien, ponerse del lado de los hombres. Mientras otros dioses exigían sangre, Quetzalcóatl enseñaba. Mientras otros dioses enviaban hambre y sequía, él plantaba maíz y cacao y entregaba el calendario a los mortales para que pudieran medir sus propias vidas. Gobernaba Tula, la ciudad perfecta, donde el algodón crecía de colores y los pájaros de plumas imposibles anidaban en cada árbol. Una ciudad que era, en sí misma, una promesa de que el mundo podía ser algo distinto a sufrimiento. Los hombres lo adoraban. Y eso, para Tezcatlipoca, era insoportable. Porque Tezcatlipoca sabía algo sobre Quetzalcóatl que nadie más se atrevía a decir en voz alta. Que debajo de todo ese esplendor, debajo de toda esa sabiduría y esa generosidad y esa luz, había un hombre que nunca había mirado su propio rostro. Llegó a Tula disfrazado. Así operan siempre los dioses que no pueden ganar de frente. Se presentó como médico, como curandero. Traía una medicina, dijo, para el dios enfermo, porque Quetzalcóatl llevaba días postrado, consumido por una dolencia que ningún sacerdote había podido nombrar. Esas enfermedades sin nombre son siempre las más peligrosas. Son el cuerpo diciéndole al alma que algo no está bien, aunque el alma todavía no sepa qué. Los sacerdotes lo dejaron pasar. Tezcatlipoca se acercó al lecho del dios caído, y antes de ofrecer ninguna medicina, sacó el espejo. «Mira», dijo simplemente. Y Quetzalcóatl miró. Lo que vio no era el rostro de un dios, era un rostro viejo, arrugado, con los párpados pesados y la piel cuarteada, y los ojos de alguien que ha cargado demasiado durante demasiado tiempo. Era el rostro de la mortalidad, esa cosa que los dioses fingen no tener, y que sin embargo los habita igual que habita a los hombres. Quetzalcóatl apartó la vista, la volvió al espejo, apartó la vista de nuevo, pero ya era demasiado tarde. La imagen estaba dentro. Y algunas imágenes, una vez vistas, no se pueden desver. ¿Así me ven mis súbditos?, preguntó. Así eres, dijo Tezcatlipoca. Eso fue todo. No hubo batalla. No hubo truenos, ni rayos, ni el choque de dos fuerzas cósmicas que hace temblar la Tierra. Solo un espejo, solo una pregunta, solo una respuesta de dos palabras que destruyó en un instante lo que había tardado siglos en construirse. Tezcatlipoca no se marchó esa noche. Sabía que el veneno necesita tiempo. Volvió al día siguiente con una jarra de pulque, la bebida blanca y espesa que los hombres usaban para olvidar lo que no podían soportar. Quetzalcóatl la rechazó. Era un dios de disciplina, de claridad, de mente limpia. Él no bebía. «Solo pruébala», dijo Tezcatlipoca. Un dedo.
para que conozcas lo que prohíbes a otros. Un dedo se convirtió en una copa se convirtió en 5, y el dios que había construido la ciudad perfecta sobre la piedra de la virtud se emborrachó esa noche por primera vez en su existencia, con la risa fácil y los ojos nublados, y esa sensación de que todo importa menos, que es exactamente la sensación que el pulque promete y que nunca cumple del todo. En ese estado, Tezcatlipoca hizo entrar a Quetzalhuatl, la hermana del dios. También ella había bebido. También ella tenía los ojos nublados y la voluntad suave como cera caliente. Lo que ocurrió esa noche entre los dos hermanos no tiene nombre limpio en ningún idioma. A la mañana siguiente, Quetzalcóatl despertó con el peso de todo lo que había hecho, todo lo que había visto y todo lo que ya no podía deshacer aplastándole el pecho como una piedra de sacrificio. No hubo juicio, no hubo condena pronunciada por ningún tribunal divino. Se condenó él mismo, que es siempre la condena más irreversible. Reunió a sus sacerdotes, a sus artesanos, a los pájaros de plumas imposibles. Ordenó enterrar el cacao y quemar el algodón de colores. Ordenó que los pájaros volaran antes que él, para que cuando llegara Hostín a algún lugar, llegara solo, sin la belleza que lo había acompañado siempre, sin los símbolos de lo que había sido. Caminó hacia el este, hacia el mar, sin mirar atrás, porque los que han perdido algo grande aprenden pronto que mirar atrás solo sirve para perderlo 2 veces. Sus sacerdotes lloraron. La ciudad de Tula comenzó a desmoronarse en cuanto él desapareció en el horizonte, como si los edificios hubieran estado sostenidos no por la piedra, sino por su presencia. Quizás era así. Quizás algunas cosas solo existen mientras alguien cree en ellas. Llegó a la orilla del mar con el cuerpo de un hombre que ha andado demasiado y el alma de alguien que ha entendido demasiado tarde. Construyó una balsa de serpientes entrelazadas y se adentró en el océano hacia el este, hacia el lugar donde el sol nace, prometiendo volver algún día. Esa promesa, Quetzalcóatl volverá, flotaría sobre el pueblo mexica durante siglos como una nube que no llueve, pero tampoco se disipa. Tezcatlipoca volvió a Tula esa misma noche. Encontró la ciudad en silencio, las calles vacías, los templos fríos. Se sentó en el trono de piedra que Quetzalcóatl había ocupado durante siglos y miró el espejo negro entre sus manos. Esa noche, el cielo sobre Tula estaba completamente despejado, y en el horizonte, justo donde la oscuridad empieza a ceder, brillaba una estrella nueva, pequeña, firme, imposible de ignorar, el lucero del alba. Quetzalcóatl, convertido en luz, en el único lugar donde Tezcatlipoca y su espejo no podían alcanzarlo.